naon, Bro? Iya, ngecek batu ali ya. Batu ali? Boga batu ali gini? Boga, tetah tingali. Nah, bet dicek segala. Ya, ya hodaman ya. Hodam. Hodam. Ya kan saya hodam live di TikTok ya. Heeh, oh, cenah cek anu anu TikTok na teh. Ya. Saya ayah hodaman. Hodam rawaron teh. Hodam rawaron teh. Rawaron teh, saya mah hodamna cek anu TikTok mah. Heh, naon hodam teh? Hodam. Saya penyanyi dangdut. Lihat hodam. Aing ge boga atuh kitu mah. Naon? Padam Siliwangi. Oh, itu mah padam. Iya, tapi nang dia ge cenah cek anu live TikTok teh batu ali ieu teh aya hodam. Iya tuh cek anu live TikTok teh hodamnya hodam Siliwangi keren. Ha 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 ha